porausen ewe re Samaria mi murinno. A mak non Luk sopun 10, wokisin 25 tori 37. O, ua fokkun pwapwa pwe ua kuna sefani Jerusalem. O, a fokkun ningoch ewe ionifan. A fouteni fau auchea me pisekin asor. Upwe chok witiwiti kei tori ai rongorong ar repwe tiki ewe rappwa. Iwe mwirin upwe feino. O, met na a fis ikenan? Pwata ra takir? O, ekkewe souasor ra mwich fengen. Nge io na a mommot nefiner? Emon kukkun at. A ier ina epwe 17. Usun a fen kapas eis ngenir. O, ifa me ochun ena semirit? O, ua fen pwositi chon ai famini, ua mochen kuna sefanir. Ewe an ngeni Jeriko a fokkun nangattam. Ua fen chipwang upwe fiti. Nge mi wor ewe shortcut. Nge ewe an a pweretiw nemonun ewe chuk. A mochomoch ewe an. Ua fen rongorong pwe mi wor aramas chon sona ra won ewe achau. Nge ir chon Israel. Pwan ngang, pwan chon Israel. Ai chok nuku pwe repwe nikitieino. Upwe fiti ewe an mei moch. O, ra tiki ekkewe rappwa. Iwe ewe mwan a sai seni Jerusalem ngeni Jeriko. Jerusalem a kouta won ungen eu chuk. Iwe atewe a pweretiw o a feitiw non ewe nemonun chuk. Me ikei a wor chommong foim, pwan pwang, pwan chommong fau me achau. Nge ekkewe chon sona ra fokkun chommong. A wor ewe mwan mi pwereto, ese wor chienan. Mi fet ufan? Ra och, a pwan an potok. Ka pwisin sinei met kewe fori. U, oupwe pwan tapweto. O, nengeni ena at ikenan. A fetan rikirik. Anisiei. Ena mwan, kopwe anisiei. Ei, pwata ka nom ikei? Kopwe anisiei, kose mochen anisiei. Kose mochen kopwe anisiei. A pas non chioret, ua fokkun mochenuk konik. Ewer, upwe anisuk. Iei ekis konik ngang mi uwei rei. Upwe suki, iwe kopwe un. Iwe mwirin upwe anisuk. Om kopwe tori sefani om famini. Am chon an famini. Ei, met a fis? Ka chok mochen ngeniei, ami chon sona. Nikitieino. Sa wata. Kouno. Sipwe nonnom akeu fan. Pwe rese cha. Iwe sa wata, iwe sa ufeni. Ikiteino, kese pwan angei puk kana. A sais. Iwe, sa wata. Soro, sipwe anneani niwinich me ren. Upwe pwan angei inetiu. Ewer, kopwe fokkun angei inetiu. Ifa me nipwakochu me fori sipai? Kopwe anisiei, kopwe anisiei. Iwe ra feino o nikitano atewe. Nge i a chok arap ngeni epwe mano. Iwe, a sereni an emon souasor a fetanetiw won ewe an. Pwata ina me pwisin chienei souasor? Pwata ra fokkun ausening ena kukkun at seni Nasaret? Ua pwan nenneiruk ren an weweoch, pwan ren an kana ponuan. Nge ua pwan niuokus ren. Pwata emon kukkun at a tongeni sinei usun kana mettoch mi anonnon? Wow, ua mwaneni pwe ina soma. Anisiei. Wow, mi manau. Kese pwan tapai. Upwe chou me ina. Niwinto. Mwirin, emon re Lifai a pwan pwereto. Kinisou pwe ua tongeni pasini ai we tes non Jerusalem. Iei ua fakkun sinei unusen ewe annuk. Iei upwe tongeni winiti ewe sensen annuk epwe wor chommong nei moni. Ir ra pwan tesiniei won ekkewe annuk mi kis. Nge ua chechemeni meinisin. Kosap eti eu wichamongun aramas ne fori minne a ngau. Nge nupwen ka pwarata non kapung, kosap sorei minne a pung ren om penieni eu wichamongun aramas. Kosap pwan apap ngeni emon chon mwenene non an kapung. Iwe are ika ka kuna noun emon chon oputok kou ika noun tongki pun a mwanecheno, kopwe niwinano ren. Nge are ka kuna emon tongki noun emon chon oputok pun a turuno fan osan mi chou, kosap fein seni o nikiti ngeni chok, nge kopwe anisi ne ekieta ewe tongki. Wow, met ena? Emon aramas na? Upwe feino katon. Usun pwe a mano. Oh, kesap angeta woi. Epichano pechei. Epichano. Kosap fein seniei, kosap nikitieino. Kopwe ekieta. Mwirin ekkei mettoch, emon re Samaria a pwan pwereto won ewe an. O tongki, met sipwe kouno pwe sipwe mongo non was, a? Ua fen poputa ne mefi ai echik. Ngang ua mommot, nge ka uwei ewe sokurum. Ina epwe fen koni ewe watte om wechik. A pwan wor ewe mwan mi feito. A usun nikinikin emon mi pisekisek. A wawa tongki. Iwe, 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 sa pwaino. Met ena? Ma met, emon aramas na? Upwe fokkun totiw upwe no katon. Emon a rongorong ai poraus? Emon a chok kapas? O, anisiei. O, ua met mi watte ne feiengau. Pwipwi, pwipwi. Kesap kechiw, kesap kechiw. Upwe anisuk, upwe fakkun anisuk. Anisiei. O, mai pwe io nanet. Ei, namwa kose mochen kopwe anisiei. Chon Sura, chon Sura. Ina chok pwipwi, a men sinei. Ifa usun, ir kewe ra watok? Mwan, anisiei. At, kopwe su seni ikei. En me chienom kewe ousap tongeni otupuei. Ousap pwan tongeni sonani och seniei. Pwata ka tongeni pworacho me ren ekkana mettoch? Ngang upwene nouni noum na tongki. Upwe pwan wokuni wokum na. Kopwene metek ren. Kopwene metek. Ua pwonuk. Ka me re Samaria. Ire mwe use sinei fiu. Oupwe suno, suno. Suno ami kana chon sona. Sa fiu. Iwe. Upwene metek mokurom nesor. En, upwene metek nukom. En, kukkun at, upwe metek om na neniom, mei fakkun nukumach. Ei, a metek. O sipwene nikitano aten. Suno. Iwe, ra feino. Kesap nuokus pwipwi. O, a fakkun watte kinasop. Sipwe akkom finiti kinasop kewe, mwirin sipwene feino. Ngang emon re Samaria, ua fen kuna feiengau ren chommong aramas. Ina popun ua kaeo ai upwe pwisin epetiei. Iwe, fansoun meinisin ua pwan ukkuo ai safei kinas. A fetochu, eh? Ewe wain epwe nimetino kinasop kana. Resap paiki. Epwe usus. Ina popun upwe pwan nofiti ngeni eno. O, ina epwene ekis metek, ipwene achocho ngeni. Kinisou. O, ina chok, ina chok. Iwe upwe fori. Iei sipwene finitano kinasop kei ren ei mangaku. Ua kuna ei mangaku non ewe nenien amomo. Iwe use tongeni pwere seni. Ngang emon chon amomo mangaku non Samaria. Iwe ei mangaku a fakkun nimenimoch. Iei, upwene pwan ufoufok pwe ngonuk ei mangaku mei tang. Kopwe kinamwe nge ufouf. Ke kinisou resap chiwen soruk, resap pwan chiwen kar ren akkar. Iwe, kopwene mot won nei we tongki. Ei tongki a fakkun murinno. A fetan pwetete. Nupwen ach wawa usun nge sia fiti sip. Iwe, kopwe ura ifa ita? Tongki. Iwe, ewe re Samaria a amotata atewe won noun we man. Iwe a emwenano non eu imwen wasona. Ei, non an we wasona, suki ewe asam. O, mama, chienei ka pwan uwei. Eni ewe chienei a fokkun watte an feiengau. O, tonong, tonong, pwan kori punuwei epwe anisuk. Amos, Amos, feito. O, ka iei, kosap pupuchor. O, pwipwi, ka pwan feito. Kopwe nonnom non ami imwen wasona. Chienan a feiengau. Ouse mochen sipwene anomuno ewe ru pwasan, a wor ewe pet non ewe ru pwasan. Ewer, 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 a och. Pun ekkewe ekkoch rum a wor ekieki non. Nge ena asan mi wor ewe pet. Iwe, osaki. Upwe akkomwono, upwe posuk ngenikemi ekkewe asam. Iwe non ena pwinin, ewe re Samaria ese asoso are annut, pwe a chok tumunu ewe mwan mi feiengau. Ifa usun chienom we, ese mano? Kinisou pwe ese mano. Ai chok nuku epwene pochokun sefan. Nge ngang ua fokkun osupwangen ai upwe feino. Punuwei epwene ekieki nge ngang ua mano won ewe an. Ua fen ureni, nge ewe ran upwe niwin sefan non naneu, iwe epwe fokkun watte an noninen. Iwe, upwene feino ngeni ei ne moni 200 taneri. Kese mochen kopwe angei, iwe kopwe tumunu atewe. Iwe minne kopwe pwan aea ren, upwe pwan moni ngonuk nupwen upwe niwinto. Ewer, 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 ewer. Ngang upwe fokkun tumunu chienom. Nge atewe a usun nikinikin emon chon Israel. Pwata emon chon Samaria me emon chon Israel ra tongeni chiechi fengen? Pun i chon orui. Fan eu emon a eisini Jises ika menni annuk a nap me nein ekkewe annuk meinisin. Jises a apasa ngeni atewe, Kopwe tongei ewe Samon om Kot ren unusen netipom, ren unusen ngunum, me ren unusen om ekiek. Iei ewe akkaewin me asanapen annuk. O ewe aruan mi pwan chok wewe ngeni, Kopwe tongei chon orum usun chok om pwisin tongek. Iei porausen ewe re Samaria mi murinno. Iwe kich sipwe pwan feino o fori usun ewe chok.